Pak Guru ngapain kita lagi latihan? Pak Guru biarin aja. Sekarang hari guru. Hari guru. Iya. Ayo, ayo, ayo. Pak Guru, Pak Guru. Selamat hari guru. Hah? Selamat hari guru ya Pak Guru. Oh iya, makasih ya. Kamu jangan bangun lagi. Wahai guru, wahai guru. Terima kasih Pak Guru sudah bimbing saya. Iya, jangan cabut-cabut lagi. Iya, siap, Bapak Pak Guru. kasih nilai. Ya, nih bangun nih. Jangan cabut. Iya Pak. Cabut. Ini nih. Sayangan Bapak Guru. Wah, iya sampai sedih. Iya, makasih, makasih. Bapak udah maafin. Jangan cabut. Ya, belajar yang rajin. Jangan ngayang mulu. Nilai 21 21. Oke. Iya, makasih. Ramu juga diucapin sama murid-murid Bangor. Ternyata dia punya hati nurani. Selamat hari guru. Selamat hari guru.